Правительство ҫуртӗнче ҫӗнӗ саккун проектне пӑхса тухрӗҫ. Вӑл ресторансемпе барсенче, эрех-сӑрапа сӑйлакан вырӑнсенче ачасене пӗччен курсан ашшӗ-амӑшне пӗлтермеллипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Ен вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев каланӑ тӑрӑх, ҫапла майпа ачасен сывлӑхне сиен кӳресрен, психика, кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен пӑсӑласран упрама пултаратпӑр. Усламҫӑсен кирек епле майпа та аслисене ачасем кафе-ресторанта ларнине пӗлтермелле. Май пулмасан шалти ӗҫсен министерствине шӑнкӑравламалла. Йӗркене пӑхӑнмасан предпринимательсене административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Саккун проектне Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗ пӑхса тухӗ.